Kāiga e haga mai i te afiafi, mālō tatou kātaki. E au fakamālō atu ai pe kāiga ki te ʻaluʻaga o tatou agatonu mai ai pe ki te Talanoa, pea ʻamanaki e te loto e kotou maʻu mālōlō pe i te afiafi ʻaeni. I te Feliaono ʻaeni e tou kauvaka ki Futuna ʻo fakatahi pea mo Apolosio Titilaiki, ke ina vaevae mai ia hina fakafelāveʻi palalau ki te faʻe ʻaeni ko Malia Lemo mai Taoa. Kae muʻa pe ʻanai ʻo te tuku atu ʻo te temi felāveʻi ʻaia, e au fakaafeʻi atu pe muʻa koutou kāiga ke kotou ʻuluaki mamata mai pe muʻa ki hana tahi kumi logo neʻe tokoni gāue ki ai ia Tamole Vaimaetuku, e mole au foi mo vaevae atu, a koutou pe ia tona maʻu foʻou mai ki ai, koutou mamata mai. Kāiga e aga mai i le aso nei, fakaʻapaʻapa atu, mālō le kātaki. Ki le anoʻaga o lenei a le felāveʻi a tatou, e tou fakatasi ai ti mo le potu matuʻa lenei o Petelo Maetuku. Tagata lenei kāiga ko le tuʻalua lenei o lona toe sā atu i lenei le emisio a tatou. Na ʻuluaki felāveʻi tatou la kāiga ki le faiva lenei o ona e tufuga ki le talakau. Ko lenei tuʻalua atu o lona toe sā atu kia koutou i le aso nei, ka tou māsau ai ki le tasi mai foki ona faiva. A leia e toe tufuga foki a Petelo Maetuku ki le faʻu vaka, vaka papa, a lenei e kotou tio mai e mātuʻu atu i ai la. Petelo, mālō faʻi a lou maʻuli ti mo lau kātaki. Ko lenei foki tasi o ou faiva, e ke toe tufuga foki ki le faʻu vaka papa. Ko lou mālama lenei, na toe maʻu foki koe mei fea? Io, Aposio, ko le mālama lenei na maʻua e au ki faʻu o le vaka. Na kau tio faʻi ki faʻu o vaka e kau gaʻoi lenei o le gaʻoi kele. Ti kau faifaitaki ki ai. Ka kusi kau muli ki leia le aga latou faʻi, e sako faʻi kua gaʻi vaka i takele ki muʻa la. Kua aga nei loa au o fakapikopiko, o mumuli ki lona ano i tai leia e veli, mo lona toso ki ʻuta e toso gaofie. Ki leia lona falapaga e sako malie la faʻi, e ʻai e toso gataʻa e fenua la ki ʻuta, mo lona toso ki tai. Ti mo leia na ano i tuʻakau la, i lena piko, fasana ke faʻu fakapiko tuʻa o vaka la, e ano malie ki galu la i tuʻakau. Petelo, e i ai se paki e ke aga o muliʻi ke faifaitaki ai koe lenei lau gaʻoiʻaga? E ʻai, Aposio, e faifai au, faifaitaki felaʻaki, ko meta fua e vesili au ki loa o le vaka mo le laulasi, ti kau aga faʻi o fua le ʻutu poto, o vaevae i lena loa, neʻa kapau meta 7, kae ko vaka nei e meta 7 leia lona loa la. Ti ko lenei Petelo lau fai mai la, ko ā fasiga neʻa gaʻoi ala ʻaʻau, e ke aga faʻi o maʻua ki leia le faifaitaki o lenei a le koga la? Io, e ʻuluaki muʻa ia Aposio ko masini tuti laʻakau, e isi mai ai ia ʻutu poto mo late, ko tilo e ano sele i Alofi o isi mai ki masini tuti laʻakau. Ko la ke a potu fuli, ko le famele, ko le vili, ko tele, ʻaoga ki le faʻu leia o gaʻoi o le vaka. Petelo, ko koe mo ai i Futuna nei, koi aga, pe koi mālama, pe poto i le fakasoko o le faʻu o lenei tau vaka papa i tatou la? Ko le potu aia i Aposio e manatu au e poto fuli faʻi fenua i faʻu o vaka, kae e fuli lona fasiga tufugaʻi, ke anoano, ke ano malie. Ti ko lenei lau gaʻoi la Petelo, e i ai sona ʻaoga pe maʻu ala sou maʻuli i ai? Ko neʻa fufuli o lenei a maʻuli la, ko au e kau sosiete foki, nei faʻi sosiete o nei vaka e kau i ai la. Kapau ko saku gaʻoi e mei Alofi tai kau talaʻakau foki ki Tanoa mo Kumete, ti e kole faʻi au ki latou. Ka ko leia la e aga faʻi latou fakaʻaoga nei ka gaʻoi na fai ki vaka nei. Ko muʻa na maʻu ke ai a le fakaʻaogaʻi o lenei a le vaka papa la. Ka ki lenei lakaga la e tā tio ake faʻi, pe la kua muli faʻi ki temi, kua tolasi fenua la ki lenei a le vaka taliave. Ko le ā lau manatu ki ai? Io, ko lakaga lenei kusi maʻu ke ni vaka laʻakau e faʻu. Lua la ko temi la e saʻele ki muʻa, ku maʻu faʻi fafala leia gā poto iti, fakaʻui loa latou vaka taliave. Ka ko i tausi faʻi e iki sosiete, la sosiete matuʻa o Futuna nei na, a vaka la. E i ai se tuʻania maʻau Petelo ki lenei a le koloa o tatou la? Io Aposio. I laku titio ake la e ʻaoga ake faʻi le vaka papa la ia, ko ia leia kau tuʻaniʻi, kua vave nei faʻi lona. Pe ka kua tatou ki la fetuʻu la koi faʻu ni vaka, pe ko vaka fakaʻoki faʻi nei. Ka kua fano latou o fakaʻui mai ni vaka o fakaanoano faʻi o solia le paki leia e faʻu atu i Futuna nei na. Paki o le vaka laʻakau la, ke faʻu mai ki ai. Petelo, ko lenā kua matala mai ta koe, ti fefeʻaki ti mo lou faiva lenei oʻou ki le faʻu o lenei a le potu ko le vaka papa. E fefeʻaki, e toe tuʻania foki mo koe ki lenā a le faiva fumalie lenei oʻou? Eio. E tuʻania ai ki te au talie e fanofano loa kua puli. Kae tonu ko ke fai maʻu faʻi ni vaka, ka kua ʻoki loku a temi, ta kua fai foki mo loku matuʻa. Ti ke soko atu pe ko fanau, pe ko ni tagata ake faʻi e tau fai vaka mo au i nei a vaka la, ke soko atu ia a lenei a gaʻoi la. Mālō, Petelo. Kāiga, kua ʻoki atu a le felavei lenei a tatou. Koi tou toe soko atu ki se aso i nei a masina ka soko atu la o lenei fetuʻu la, ki ʻiki atu foki a faiva fulumalie o tagata nei o tatou i Futuna nei. Fakamālō atu ki lakotou mamata mai, fakamālō ki le faipaki a Tamolevai Maituku, kua mā alofa atu. E tou hiki mai leva kāiga ki te temi felavei palalau ʻaenī a Apolosio Titilaiki pea mo te faʻē ʻaenī ko Malia Lemo mai Taua, kotou mamata mai. Kāiga, ko lenei kua toe faigamālie ke toe siki mai ia lenei a le MC o tatou ki le motu tatou ko le kāiga o Futuna nei. Ti e toe avatu ai la fakaalofa mo fakamālō mo fakaʻapaʻapa kese mo lasi kia koutou ko le kāiga o ʻUvea e mamata mai. Felaki ai ti mo koutou foki e muliʻi mai mei Kaletonia ti mo koutou fuli ko le kāiga mei le atu motu ʻanei o tatou puleʻaga Falani mamaʻo. Ko le anoʻaga o le felavei lenei a tatou kāiga e tou laku pati fakatasi ai ti mo se gā tupuna mo tatou, kua kaku ki ai le anoʻaga leia o le fakaafe ke kaku mai ki lenei a le MC o tatou la kāiga, a lenei ko Lemo Malia e kotou tio mālie mai faʻi ki lenei lana tonatona atu faʻi i oku tafa la. Matala faʻi kāiga ko le kupu taki leia ka tou masau mo ia ki ai i le aso nei, a leia ki le potu o le fai sekola. O tupu talie ko Malia Lemo, e kua lotelete i lenei lana tonatona la, ka na kau ai ia Malia Lemo ki le anoʻaga Kāiga, ko lenei kua toe faigamālie ke toe siki mai ia lenei a le MC o tatou ki le motu tatou ko le kāiga o Futuna nei. Ti e toe avatu ai la fakaalofa mo fakamālō mo fakaʻapaʻapa kese mo lasi kia koutou ko le kāiga o ʻUvea e mamata mai. Felaki ai ti mo koutou foki e muliʻi mai mei Kaletonia ti mo koutou fuli ko le kāiga mei le atu motu ʻanei o tatou puleʻaga Falani mamaʻo. Ko le anoʻaga o le felavei lenei a tatou kāiga e tou laku pati fakatasi ai ti mo se gā tupuna mo tatou, kua kaku ki ai le anoʻaga leia o le fakaafe ke kaku mai ki lenei a le MC o tatou la kāiga, a lenei ko Lemo Malia e kotou tio mālie mai faʻi ki lenei lana tonatona atu faʻi i oku tafa la. Matala faʻi kāiga ko le kupu taki leia ka tou masau mo ia ki ai i le aso nei, a leia ki le potu o le fai sekola. O tupu talie ko Malia Lemo, e kua lotelete i lenei lana tonatona la, ka na kau ai ia Malia Lemo ki le anoʻaga o le tokoi kia latou ko le kau fai sekola i muʻa mamaʻo ai kāiga, o kaku mai fua ki le 2001 la, na lotelete ai loa a Malia mei lenei lana gaʻoi, kae tafito kese aki leia lana tokoi lasi ki le fakasoko leia o le gaʻoi, gaʻoi faigataʻa lenei kia latou kāiga ko fanau liliki o tatou i Futuna nei, ki lona fakamaʻopoʻopo mo le akoʻi o fasiganea ke tokoi ai ki le potu lenei o le sekola. Ko ia Malia Lemo, e fakamālō atu ai muʻa, mālō le anoʻaga leia o lau kātaki, ti mo le tali mālie foki o lenei fakaafe na fai atu ki le MC o lenei a tatou. Mālō Apolo, felaki foki i loku potu la e tuku atu aku fakamālō lasi kiate koe, mo latou fuli kau gaʻoi na kaku mai mo koe ki lenei. Ko le neʻa maʻuiga lenei kua soko mai kiate au, la kotou aga fakaafeʻi mai au ki lenei. Ti toe tuku atu faʻi mo aku fakamālō, mo fakaʻapaʻapa, mo fakapoipoi. Gā neʻa fuli e tonu ke tuku ki ai, kua ʻoki faʻi lau aga o tuku atu. Kae tonu faʻi ke tou fakatoʻetoʻe naʻe au faʻi a gasolo temi. Mālō Apolo. Mālō Lemo, feʻaki muʻa Lemo lenei lau nofo la, e mālie faʻi? Eio, e mālie ʻoki. E. Leia mo kua matala faʻi ki le kāiga ti mo leia lau nofo la le anoʻaga leia o le fakaafe lenei na fai atu ke tā māsau muʻa ki lenei le gaʻoiʻaga ʻau i le potu lenei o le faiseko la. E mafai muʻa ke ke tuku mai muʻa leia mo le temi na ke gaʻoi ai, pe ko fetuʻu fea na ke ulu ai, mo leia le fakasoko o lau gaʻoi, o kaku mai ai ki lenei a le fetuʻu 2001, na ke toʻo ai loa lou lotelete. Io, mālie Apolo. Ko au, na kau ulu ki loku faiako, i le fetuʻu 1859. Ko fetuʻu lenā, ko ia ko faisekola fakafutuna faʻi matou. Felāʻaki faʻi foki mo ʻUvea. Ti na motou faiako ki a motou fānau i lenā temi la o kaku mai ki le fetuʻu 1896. Mo le kaku mai loa tapoʻou na ʻau mei Falani, na igoa ko Malia Amete, ko ia loa na ʻuluaki kaku mai, o ʻau mai loa le ako o le fakafalani ki Futuna nei, kia matou. Ti ko lana kaku mai loa lenā, mo matou faiako fakafutuna faʻi mei lenā fetuʻu na kau faiako ai 59 la. Mo matou faifaiako fakafutuna faʻi ki toe la, a le ako faʻasiga neʻe kesekese o kaku foki mo le ako o numelo mo neʻa la i fakafutuna la faʻi. Ti kaku mai loa tapoʻou la, o aga loa ia ʻuluaki akoʻi loa ki matou lana faiako la, a le fakafalani. Ti ko le fakafalani lea na kamata ia ki matou la, na kamata ia la ki voyelle. Ti ʻoki le ako voyelle ki matou, ti aga loa ia o ako mai a consonne, ke fakapipiki mo le voyelle. Ti ʻoki ti fakaako mai ia syllabe, kua poto loa a matou kau faisekola la. Ti aga o ako mai le mot, ti ako loa e matou fānau la, kamakamata loa matou le ako fakafalani la fakafenaʻaki. ʻOki loa ti fai loa e matou mo gā kupuʻi pati fakasokosoko loa pe se gā māsau la. A leia e igoa loa i fakafalani kua fai loa gā petite phrase, lenā neʻa. Fai ai loa matou fakafalani, kamata atu ai mo fai o neʻa fuli, fai isitolia fakafalani la mo isitolia fakafutuna la, kua fai loa matou i fakafalani ʻatā. Na ʻapi koutou i Futuna nei i lenā temi la na ulu ki lenei a le... E io, talie ko lenei kau tapoʻou o Futuna nei na muʻamuʻa atu la ko taʻine liki la na ʻuluaki faiako muʻa. Kae gato loa ko au na faiako ikiiki o mulimuli kia latou, mo taʻine ko Tate, e nofo i Poi nei, e iloa mālie fuli mai faʻi latou la na ʻuluaki faiako mo au la. O faifaiako mai ai matou, kamakamata loa kua na matou Suliana Lie na ʻavaga mo Pisega, Makitalena Pagatele, ko matou loa na kamata loa le ako fakafalani, ta kua ʻau loa latou. Faifaisekola ai loa au i Futuna nei, i ʻUvea, i ʻAlo nei, o kaku loa ki le 1964. Pati mai loa a loku tapoʻou pule la, a Malia Amete, ke tioʻi loa e au i laku kalasi la a toe e popoto. Ke vae ake au, ke ʻave ki Malaʻetoli. Ko le temi loa lenā, e ʻave a toe la ia ko i fetuʻu 7. Toʻo loa au i laku kalasi la, Vetelino Nau, Atonio Faua, Sosefo Likuvalu, ko Sosefo Iva, e nofo i Numea, ko Atonio Masei, ko Maituku Esau. Ko taku sio fuli lenā e tasi. Ko kalasi lenā ʻaʻaku, na fai e au. Vae loa e au ke ano latou sekola ki Malaʻetoli. I fakaʻoki o 64 la. Ti nofo loa au temi mālōlō i ʻAlo nei. ʻAu loa Moseniolo Talamasie ia mei Sigave mo Malia Amete. O toe kole au ki Malia Pesitasio i Kolopelu, ke ʻavake au ki Sigave, ke ano loa au o fai sekola i Sigave. Talie kua muʻa loa tasi kau faiako ʻAlo, ko Liva, Tesia Iva, Sesilia Pagatele, ko Malia o ano latou o faiako ki Sigave, na muʻa ki Sigave. Ka ko au loa na ʻavatu fakamuli. Na atu loa au ki Sigave la, pati mai loa Malia Amete mo Malia Sita, ko le sekola fakafalani e faigataʻa ʻoki i Sigave. Talie na ia tapoʻou na faiako fakafalani ai ko le tapoʻou Peretone, e māsau faʻi latou la ki lenā māsau o lenā fenua la. Eio. E saki na ke pati mai faʻi latou, bonjour Masoro, au revoir Masoro. E se matala tatou ki fakafalani. Ti ona atu loa matou kau faiako ʻAlo la, o kamata loa a patipati ki gā fakafalani la, e se mafai, pati mai loa tapoʻou la ia, pe ke se maʻua se puleʻaki, pati atu au ko le puleʻaki, ako e ia pe le ako e leia o matou i ʻAlo la. Ako muʻa le voyelle, ti ako le consonne, fai syllabe, fai a mot, ti o māsau loa gā kupuʻi pati, Ti poto loa a toe la ia, i fai mai o le puʻaki leia o le fakafalani la. Na e māsau faʻi a toe la ia ki le puʻaki o le māsau o leia tapoʻou na au mo ia. Lena, fai loa matou o fuli, o mafai loa. Kua ko leia taʻu toe na foʻi Sigave, Sanele Matile, ko laʻako ia ʻuluaki kau faiako e au o latou o na mei Sigave. O fai ai au, fai ai au. Fai sekola mai au mei Sigave i le kau 65, o kaku mai ki kau 86, fetuʻu ia na soko ai le afā lasi Aso Tolu la, a Rata. Toe au mai au e loku la a tapoʻou pule ke au au ki Alo, o fetogi le fafine faiako i ai, kae ano ia o fanau i ʻUvea. Ti liliu mai ai loa au, a lenei loa toe soko loa au laku gaʻoi i Alo, mei kau 86 la, o kaku mai loa ki loku fetuʻu e tonu kau letelete ko kau 95, ti fai loa au la kua kole. Pati loa au pe a mo ka fai muʻa saku kole. Pe se kau toe soko laku gaʻoi la kau ki loku fetuʻu kau ono. Tali ki se fai lena neʻa la i ʻUvea mo Futuna. Pati mai loa loku la pule ke fai e au. Fai loa au ki Falani ki le motou directeur général i ai ko Kurtu. Fai mai ki ʻUvea ki directeur o matou i ai ko Rufe. Fai ki Numea ki le vice-recteur o matou na nofo i ai ko Docteur Nese. Tali ki se au mai ki ʻUvea la. Tali fuli latou ke kau soko atu o kaku ki loku fetuʻu kau ono. Ko au loa leia na kamataʻia le kole leia ke faiako mo gaʻoi o kaku ki kau ono fetuʻu la. Ka na fai matou la e kau 55 faʻi letelete i gaʻoi. Na kamata loa mei toko. O kamata loa au kau gaʻoi loa au kaku ki loku kau ono fetuʻu. A lenei loa na malolo mai loa au i le 2001 la. Eia. Malo. O kaku mai loa ki lenei fetuʻu e kau maʻuli atu ai nei. Ko lona gatoa ia Apolo. Malo, Malia Lemo. Ko leia faʻi kua katoa kia latou ko le kāiga le anoʻaga foki o lenei a le fakakatoa i fuli mai koe Lemo. O le kamataʻaga mo le fakasoko leia o lau gaʻoi lenei ki le potu le fai sekola o kaku mai ai ki le fetuʻu lenei na ke lotelete ai. Kae kau nofo faʻi muʻa i lenei lau fakamatala la Lemo, e kau toe fia fakalavelave atu muʻa i leia lau ulu leia o kaku ki lenei a le gaʻoi ko le fai sekola, na tupu i lea lau ulu o kau ki ai? Na i ai se neʻa na ke tio na ke fia fai ki ai, pe ko se tasi na pati atu ki toko, na feafeaʻi? Leʻai, ko le temi le se kau ulu o tupu ko au. Ko le temi leia na motou sekola i e tapoʻou faʻi i le lakaga i Maʻuga la. E ako faʻi e matou ko fai kole ata. Ti oki siki mai kapite. Oki kapite ti ako Eveselio. Au mai mo gā isitolia e igoa ko gā isitolia tapu, o ako e matou a le tausi ʻafea mo le tausi maga, oi foʻou. A leia e tuʻu gā tosi kula la. O soko loa e matou lena gaʻoi la. Ti ko la loa e popoto, e tioʻi loa e tapoʻou la ia. E popoto loa i na neʻa la. Ti ko latou loa la na fili e ia ke ano loa o faiako ki toe la. O kau loa au i lena filifili la. Ka na se ano foki au la ko soʻoku fia ano. Ti ano loa au o kamata lena gaʻoi ki toe la. O kamata loa au laku le faiako ki lenei taʻu toe e nofo ai Selemana, avaga mo Mikaele i neʻa la. Ia Viko Masei kua puli atu ai, ia ʻapi kau toe koi malama malie faʻi au ki latou. Gaʻoi mai ai loa au mei latou, kaku mai ki lenei fetuʻu na kau pati atu ai na vae loa e au a Vetelino mai fakaʻoki kau 64 la. Taku kamata loa sekola, kua ano loa fakafalani. Fai loa mo certificat, na kamata fai certificat, na o fai certificat i ʻUvea mo Futuna, i fakaʻoki o kau 65. Ko kamataʻaga ia. Ka le ki se fai ana pepa la i Futuna nei mo ʻUvea. Ti oki ai ia, ti toe faifai mai, oki atu na fetuʻu e lua ki ai. Fai mai a lua pepa, a leia igoa ko brevet, lua pepa ia. Soko atu loa, kua ʻave loa atu e la ia ki Numea, ti ʻave ki Falani, ʻavatu ki ʻiki koga fenua ko Taiti poko ai, a fano o sekola toe, kae na ke loa au malolo ake ki oʻoku la. I lena fā temi loloaga Lemo na ke aga e tulaki lau gaʻoi o kaku mai ki leia lau mavae ki tafa i lou toʻo leia lou lotelete i le 2001 la. Fefeaʻi sau aga o tukutuku mai mo leia lau aga fakaaga a le faifaitaki e koutou le gaʻoi la, mei le temi lena na ke ulu ai, ti mo la faigataʻaʻia na ke tio ki ai? Io. Malo Apolo. Ko le neʻa faʻi na kau tio ki ai i lena temi la, gaʻoi pakia. Talie neʻe se tatau lenei temi la mo lena temi la. I le temi leia na motou gaʻoi ai la, e logoʻi ʻoki matou kau faiako la pakia. Talie e tonu ko koe tafito faʻi leia e fai sekola ki toe la, ke faigaʻi e koe ni puleʻaki, ke malama a toe la ia mo ʻiloa mai e latou a neʻa. Ti ko lona anoʻaga leia, e tonu faʻi ko matou ala kau fai sekola la ke kātaki, faʻa kātaki ki toe la, mo ʻiloa e matou, e toʻo e matou a toe la, pe ni a motou fanau totonu na motou ʻaumai mei kāiga la. E se tonu loa ke toe gaʻoi matou i faleako la, o fakafai atu, toe leia o leia, toe leia o leia, pe ko toe leia e feʻaki, pe feʻaki leʻeleʻa ai. Toʻo fakatatau, ko fanau e tasi. O toʻo e igoa, ko fanau la a matou. Ti o vilo atu kāiga la, ti ʻave loa ko fanau a tamana mo tinana leia na fakatupuʻi a toe la. E tonu ko matou la kau faiako la, ke nofo mo se manatu fakafenaʻaki. ʻUluaki muʻa, ko le ʻalofa. E tonu ke nofo mo matou. Faʻa kātaki. Ko na neʻa la ke nofo mo matou, o soli ki gā fanau la. Talie ko tasi a neʻa e tioʻi au i toe la. Kapau nei e nofonofo faʻi matou kau faiako la, ma ka pea atu se tasi patu se gā toe. Tagi mai gā toe la, e ke ano ia ki papa mama, ke ano ia ki lona kāiga, o tupu ko le ā. E ʻi ki matou. Fai e matou kau faiako la se puleʻaki, sakina ke fai e manatuʻi e matou, ko toe la a matou, e felaʻaki. Ti nofo mai gā toe la ia, ko manatu ai ia, e ʻai ano loa sekola, e nou sekola, e soli ake ia le neʻa la ke manogi au, e soli mai le neʻa la ke fai au e faleako. Toʻo se tasi a temi fakaʻevaʻeva, fakasua sopo ki ʻaluga, fakamako, fakasua muʻa ke fiafia. Na loa e gā taʻu neʻa la, logo faʻi tatou, e ʻai ka nou sekola, ka nou sekola. Ka ki leia la matou neʻa faleako. Ku limalima. Tio mai ki sekola. Na soko ki te ā. Na pati atu ki toe i laku kalasi. Ke ʻagaʻaga mai e ki te au, tai tituʻa mai ai ia. Pati mai e ki te au. Tiʻaki tuku e na neʻa na pakia tāua. Ke tiʻaki au a neʻa la, ka tiʻaki au na pakia māua. Ti matala loa au ki toe la, e ʻai. Tonu ko au ke leʻoleʻo malie. Fai loa au la, se leʻo lasi loa au ki latou. Ku ʻalu au o soli atu faʻi ni neʻa ke manogi, teitei ʻita mai foki ia ki te logoʻa o ʻaku kalasi. A le ʻai. Kua fai au la ni puleʻaki. Ke fagaigaʻi gā toe la ke fia au. E na o faifai fenaʻaki, ti ko laku kole mo laku fakaʻamu faʻi kia latou anei. Ko i gaʻoi faleako la Apolo, ʻuluaki neʻa faʻi, ko le ʻalofa, mo le kātaki, mo lotou fetokoiʻaki i vasaʻa o latou kau gaʻoi la. Fenaʻaki loa loku gā manatu leia e tuku atu faʻi, mo kapau e ke loto, ke i ai se gā tuku ake kia latou anei, ko i gaʻoi temi nei. Ko i maʻua lou temi Lemo ke ke ʻaga o fakaʻokiʻoki mai leia le fakaʻokiʻoki o leia o le tā felavei lenei kia latou anei, ko nei ia tokoi malilie maʻuiga maʻau ke ke ʻaga o tuku ki latou ko le kau fai sekola o lenei lakaga la. Kae ʻamanaki faʻi muʻa Lemo ke tā soko faʻi muʻa le masau ki nei faigataʻaʻia na ke masau mai ki ai. E i ai mo le tasi faigataʻaʻia kau fia fakalavelave atu faʻi muʻa. I lena temi la Lemo, fefeʻaki nei gaʻoi la, ki fakasoko foki e koutou o le gaʻoi la, e ʻamanaki faʻi foki au, na kau faʻi foki mo lena potu la, faigataʻaʻia ki koutou ki fai leia o gaʻoi. Io, malie Apolo, ko lena le temi la, i te au la, e se kau maʻua ia se faigataʻa ʻuiga mo lena koga la. Tai ko le temi aia, ko i saʻele fuli mai faʻi neʻa gaʻoi ala o le faleako la, e ʻaumai faʻi mei latou ala e taki mei ʻUvea la, ʻaumai ki Futuna nei ki latou ala e takitaki matou la. Ti ko latou loa le veteki mai ia, o faʻasiga neʻa fuli, e maʻua ke soli matou ki toe. O aga la, ko kaupepa, ko peni, ko la neʻa fuli fai tosi e matou i gā neʻa la o vai tosi mo neʻa la. Ko na loa gā faʻasiga neʻa fuli la, ko le kele ke tosi a neʻa ki tapolo. Ko la neʻa fuli e fai e matou, e ʻaumai ke neʻa la ku ʻoki faʻi latou aga o fai mai, o soli mai ki matou. Ka leʻe se kau lave i le temi nei, talie kau tio i le temi nei, ko se neʻa faʻi, fai se fono ma le komite, fai se fono ma matuʻa o toe. E se kau malama po ko a neʻa fenaʻaki ku fai temi nei, ku mata faigataʻaʻia e au. Ka ki le temi leia, ka faigataʻa faʻi leia neʻa i faleako la, masau matou ki matou a pule, ko matou a pule ki te ia leia e taki mai mei pule la mei ʻUvea la. Ti ko ia e faʻi fuli mai ia la neʻa e sala ia matou la, o tuku mai. Ti au mai vaevae e matou, o tasi vae loa ki na kalasi. Tasi taupau loa ana neʻa sekola, felaʻaki a matou a fai le lakaga. E fefeʻaki foki Lemo lenei foki tasi a koga foki tau logo au, tau masaʻi faʻi foki pe tau fakamanatu latou i lenei lakaga. A lena temi, le temi lia o le sekola la lia ki le papatu lia o fanau se fai sekola. Io, e fia iloa loa koe la ki lena koga la. Ei, kau logo e pati foki na veli ai patu o tou e foki i lena lakaga. Tio koe. Pe lenei temi la. Ko lena neʻa Apolo ke fakalavelave ki ai la. E fakalogo faʻi a ia ki kilisitiano takitau tokotasi. Tana kau pati ki lena koga la. Kapau na au matou mei o matou la, na patu muʻa matou e le tamana mo le tinana i ai. Ti laga kau masalo ko ia lia e motou ano ai o fai i fale ako ki toe la. Ka ki te au la, kapau na au a kita mei lona loto fale, na leʻese pisi lona tamana mo lona tinana ki ai. Ti aga matou o fai ana neʻa la ki toe la, na ese loa ia foki matou, tae kapau e na tuʻa o patu se gatoe, ko neʻa e soki ia lia na kau pati atu ki ai la. E se toe fia au ai a sekola. O tupu ko lea, o tupu ko au leia e faiako la. Talie aga au patu ai ia. Pe leʻo lasi atu au ki ai. Pe leʻo itaita atu au ki ai. Lagi manatu loa gatoe la ia. E ai ke ano ki loku tamana mo loku tinana. Ti ko na faʻi oku manatu. Ka ko lona koga loa leia ki pati loa koe, fia iloa koe ki latou la. I loku manatu tokotasi, e fakalogo faʻi lena neʻa ki matou takitau tokotasi. Kapau faʻi e se manatu alofa atu a la matou mo fakakataki a matou gaʻoi na au matou ki ai. Ko neʻa loa lena e soko, ti lua, mo matou ai, ke fai a motou gaʻoi, ti fai mo teuteuʻi a motou sekola i muʻa, ke toka malie, ti au loa matou la, ku malama matou ki neʻa la ka soli ki toe la, e se toe au matou tiotio i na kau pepa pe au matou o oso atu ki leia neʻa, e fea koia, e fea koia e faʻi o le neʻa mo le neʻa la. E ai, e au a kita mei loa kita kāiga, toka malie loa kita faʻulu, mo neʻa ka fakasoko ki toe i lena aso, au kita ko soli ata ki latou ke gaʻoi, ti oki ti gaʻoi a toe, ti fimalie foki mo koe, talie tio atu koe ki toe la, e gaʻoi, e mailoga e poto, e mailoga e logo, e mailoga e tio, ti masau atu koe la, e masau mai. Ka ki tasi faʻasiga, ma masau faʻi a koe, tutu faʻi gatoe la ia. Ko tasi gatoe, tio atu koe, pati a koe. Fimoe koe. I ai. Ea. Ke ano ki loku tamana, ke ano ki loku tinana. Pati mai la e latou, ka fakafalani mai loa e latou i lena temi. Pati au. Oi, e nofo ea koe mo au, na fai sekola au la ki te koe, au muʻa koe fakalogo ki te au. E ai, ka kae oki au, fualoa ai. Ti koe e felaʻaki mai loa latou, ti a loa. Ko matou loa la, faiako la, e tonu ke katakiʻi, ke manatuʻi e matou, ko le gatoe leia, e se tatau ai ia mo loa au. Ko gaʻoi toe leia, ki se iloa ia neʻa e tonu ke fai. Ko au a ia, malama au ki neʻa e tonu ke fai au ki ai. Ti ko neʻa loa leia ke nofo mo au la, ko le kataki. Kataki ki ai o natu. Tio mai. Talitali muʻa, kua vave faʻi sekola. Faʻi ia ke se gā puleʻaki ki ai. Ti kua vave fua sekola. Ti pa tā mai loa le pele. Maka pe loa faʻi a koe ano loa koe ke ki ka. Ano loa faʻi koe ki lou tamana mo lou tinana. Kae nofo loa faʻi au i lenei. O toe talitali atu ki lou aʻau. Mai ia, io, io, kua vave soku ano. Ti koe feneʻeki mai loa. Kua vave soku ano, pati au, e io. E feala foki ke loi muʻa au i lena lakaga. Pati au kua vave, taga leʻe ki se papaliga. A le ola la ia. Gaʻoi faigataʻa lenei la ku logo atu Lemo i lena lona faʻifaʻitaki koutou i lena temi fakaalofa. O amanaki faʻi foki toe kaku mai faʻi ki lenei temi la Lemo e toe fano e faʻi pe te kua toe asiasi foki le faigataʻa ki latou anei ko fanau aʻau, pe ko ni fetaina, moʻou e soko atu ia le faʻifaʻitaki o le fakasoko o le gaʻoi lenei ko le fai sekola la. Tafito i ʻUvea ti mo tatou i Futuna nei. Kae ki le anoʻaga lia Lemo o le soko atu leia o le laku pati lia taua, e kau toe fia fakalavelave atu Lemo, talie ko lenei kua matala fuli ki matou le anoʻaga o nanau fuli, mei le temi lena na ke gaʻoi ai o kaku mai ai ki le 2001. I laku fakalavelave atu la, pe le 2001 la o kaku mai ki lenei fetuʻu kua tou nofo ai. 2019, Lemo, ko leā lau tio pe i ai sau fakaaga atu ki lenei lona faifaitaki e latou anei kua au o soko mai ia a le fakasoko o le gaʻoi ki le akoʻi o tatou fanau? I le potu loa lenā, Apolo, e se mafai loa kau aga o tuku atu se tonu ki ai. Talie le ʻese koi kau aga foki iloa, talie ʻese koi nofonofo foki au loku kāiga ti au au o ano ki latou pe kaukau i ni faʻasiga fono po ko ni faʻasiga neʻa faleako. Kua nofo faʻi au i oʻoku la o fai saʻa le faiakoga gaʻoi e loto au ki ai. Kae logo faʻi au fakamatala, na kave logo mai ko le komite kenake, matuʻa muʻa kenake, e i ai gā faʻasiga fono e tonu ke fai, kae le ʻese iloa foki e au, talie le ʻese tasi foki lenei a temi la loa, ko i ai soku gā makopuna e sekola muʻa i taku ano latou, koi kau o latou matuʻa i la fono po ko ʻUvea, po ko Numea, e fakasamai, po ko Falani felaʻaki. Ka ki lenā loa le koga la, ku se kau matala ki ai lenei temi la. Ko temi faʻi leia Apolo na ka matala au ki ai la, i temi faʻi na kau gaʻoi ai i loto. Ti ʻoki faʻi, ti ano au ki loku kāiga, o talu ai au i ai. E se toe ano saʻele foki au, e ano fua au ki ʻoku famili mo neʻa, po ko a neʻa e soko mo neʻa, ti ko gatoʻaga ia o gā neʻa e ano au ki ai. Kae matala lenei lau mavae mai Olotelete la faʻi foki Lemo mei lenei lau gaʻoi lenei na ke aga tulaki o le fai sekola la. Matala faʻi e au loa faʻi kae i ai faʻi mo se loto fiafia faʻi foki ki leia temi na ke fakasoko ai lau gaʻoi. E fiafia ai au ti mo laku fakaʻamu, fakaʻamu faʻi au i lakaga fuli ki latou anei faiako la. Ke lotoʻi tinana, lotoʻi tinana faʻi temi fuli. A lotoʻi tinana ko nanoʻaga leia ke loto kātaki. Loto kātaki, loto faʻafai, loto alofa, ʻuluaki e manatuʻi faʻi e matou a lana gaʻoi la, e se gaʻoi matou la ki se fenua mo se tasi. E gaʻoi matou la ki lokita ʻai fenua. Ti ko le akoʻi leia o fanau e avatu la, a fenua, a toe o tatou. E se pati mai loa na ko matou la ko ni papalagi, po ko ni Taiti, po ko, e ʻai. Na kamata faʻi muʻa tatou la ke akoʻi muʻa tatou Futuna nei mo ʻUvea o tatou fanau. Felaʻaki le anoano. Temi nei loa, kua au loa o tatou fanau makopuna popoto. Au loa latou la fakalogo faʻi ki gā neʻa ku pati mai ke natou gaʻoi atu i le gā neʻa, gaʻoi i le gā neʻa, gaʻoi i le gā neʻa. Felaʻaki loa a le anoʻaga o le temi mo lenei e temi, Apolo. Lemo, ti ko neʻa koā ni ʻiki ake faʻasiga faifaitakiʻaga malie ke ke aga o tukutuku mai mo fakaʻokiʻoki a lenei a le temi felavei o tāua kia latou anei e lolotoga fakasoko atu a le fakasoko lenei gaʻoiʻaga ko le potu o le fai sekola. Io, mālō Apolo. E se tasi a faʻasiga neʻa e tonu kau aga o tuku atu, talie ko lona anoʻaga leia, ko tagata mo fafine e gaʻoi i loto, ko tagata ʻatamai ai mo fafine ʻatamai. ʻAtamai ake latou i te au. Ka ko le neʻa faʻi e kau kole faʻi ki ai, kia latou, sakinake ko saku kole fakatinana. Ke lotou alofa faʻi, ko ʻuluaki kupu faʻi a ia, ke alofa ki otou gā fanau, ke alofa ki tou fenua, ko nā neʻa e tonu ke nofo muʻamuʻa mo latou, olo atu ki ai le faʻa kātaki, olo atu ki ai le faifaitasi, feʻalofani i vasaʻa o latou, ko nā faʻi a neʻa e kau tukutuku atu i loku ʻuigaʻi tinana pe ʻuigaʻi tupuna. Ko lona gato ai a Apolo, ko saku gā kole e fai ki latou. Na e iloa malie faʻi latou neʻa tonu ke fai, ta ko latou la, kua lasi ku lotou popoto ai, na gaʻoi ai latou ki gaʻoi la, tai na ano ai latou sekola. Ti kau masalo faʻi foki Lemo, e toe kau faʻi foki matuʻa la ke tokoi ki latou nei kau fai sekola la. ʻUluaki a ia. Ko le ʻuluaki faleako faʻi lenā, ko le tamana mo le tinana. Tio lua mai le faleako. Ko neʻa ana kua ʻoki faʻi le fakaʻilo. E muʻa faʻi le tamana mo le tinana. Talie tio koe, ka sala faʻi le ako leia le tamana mo le tinana la i loto fale, au gatoe la ia ki faleako la, fai atu matou le, mafuli ake matou patu, tio koe. O tupu ko le ā, na sala mai, ka tio koe ki motou nofo leia i faleako la. Tasi ia neʻa e kau tio ki ai. E maʻiloga malie faʻi le gatoe na au mei na loto fale, na akoʻi ana matuʻa. Ti maʻiloga malie faʻi le gatoe na au mei loto fale, na patu faʻi, faʻi talisa faʻi ki loto, neʻa faʻi leia loto toe ki ai la ti ke avake a ia. Neʻa faʻi leia tagi mai ki ai la ke avake la ke vave. Ko lenā fai, ko le ako ia a tatou fakafutuna leia e fai la. Ako valea. Ko le ako valea, igoa ia ko le ako valea. Ako le ese alofa. Talie ka na alofa la, e i ai le gā fakamusumusu. Tio mai. Tiaki lenā neʻa la, na se ʻaoga ki te koe. E ke masaki loa na koi ke ikiiki. Kae tuku leia faʻi neʻa e soli atu e au la. Fakalogo koe ki neʻa leia e avatu e tamana la. Fakalogo koe ki neʻa leia e avatu e lou tinana la. Tiaki muʻa e koe leia e pati mai faʻi koe ke avake, avake, avake. Leʻai. Ko le tamana leia mo tinana leia ke pule la kae se ko le gā toe la. O fai mai o au ki toe, ti ko au toe la ki fale ako la, maʻi logo malie faʻi latou. Ko ia leia e pati au, uluaki fale ako, ko le tamana mo le tinana. Ko le loto fale. Ti o au loa ki fale sekola. Lemo, e fakamālō lasi atu ki le anoʻaga o le fakakātoaʻi mai o nei a potu maʻuiga ki le anoʻaga o le fakasoko, mo leia le soko atu e latou ko le kau gaʻoi o le temi nei, ia lenei a le vaega o le fale sekola. Ti amanaki faʻi ko nei fakaʻamu malilie mo nei tokoi malilie kua ke aga o tukutuku mai lenei le aso la kua e lagi e ia e faʻi e sitasi latou ko le kau fale sekola o lenei temi e feala faʻi ki lotou aga o fakaʻaogaʻi. Kae fakamālō lasi atu Lemo ki le anoʻaga o le kaku mai lenei aso ke tou fakatasi ai ki lenei le emisio tatou. Ti ke manuʻia faʻi a le soko atu leia o lou maʻuli, felaki ai faʻi mo lou gā famili. Mālō Apolo. E i ai muʻa tasi gā neʻa kua galo i te au, e tonu muʻa kau tuku atu sa kole fakamolemole, o ʻuiga mo ni aku faʻasiga māsau, po ko ā faʻasiga neʻa na kau aga tukutuku atu, o ʻuiga i lolotoga o loku temi gaʻoi, mo latou e faiako mo au, ti mo le lakaga lenei kua leʻese kau faiako ai, mo aku māsau na kau fai atu, sakinake ko ni aku tokoi, po ko ni aku akoʻi atu, e tonu kau kole fakamolemole atu kia latou i le fale ako, ke lotou kātaki mo fakamolemole mai ki te au, kapau e tōtō pe sala atu ni aku māsau, ti fakamolemole mai ki ai. Ko loku gatoa ia. Mālō Lemo. Kāiga, ko le okioki mālie atu loa lenā o lenei a le temi felāvei laku pati a tatou ti mo le tupuna pe tinana ki ai a Malia Lemo ki lenei vaega o le potu leia o le fale sekola. Ke manuʻia faʻi a le soko atu ti mo leia le fakasoko faʻi foki o le gaʻoi koutou fuli ko le kau fale sekola o le temi nei. Matala faʻi kua fai tuku atu ko le gaʻoi leʻese faigofie, gaʻoi pakia, kae tonu faʻi ke tou nofo fuli faʻi mo se loto e tasi ki leia a le potu o le fakakātaki. Kae tafito ke siake fakamanatu atu kia koutou kāiga, pe leia tukutuku mai e Lemo, ko le fale sekola la, e kamata mei te koe tinana mo koe tamana, ti o lua loa ki latou ko le kau fale sekola. Alofa mo poloaki atu i lenei le lotoʻā tapu o Sagato Petelo Sanele, a lenei na fai tonu atu ai lenei le emisio tatou i poʻi nei. Ke manuʻia faʻi le soko atu kāiga, poloaki atu ke tou toe fakatasi mai ki se tasi atu emisio ki nei vāsaʻa ka tuʻu mai. E toe hoko atu leva kāiga pea mo te maku fakatahi a Hahake i te ʻaho o Falani o te taʻu 2000, neʻe fakafofoga tonu ia e te kolo ʻaenī ko Ahoa, ko ʻenā ona mālie. aga ki ai e paki. Sio mai pea ke sio mai, sio mai pea ke sio mai, e feia tona gaoi. Sio mai pea ke sio mai, e feia tona gaoi. Au logo i te lau matagi, e lau katoa te veliveli. Sio aga ki ai e paki. Sio mai pea ke sio mai, sio mai pea ke sio mai, e feia tona gaoi. Sio mai pea ke sio mai, e feia tona gaoi. Au logo i te lau matagi, e lau katoa te veliveli. Sio aga ki ai e paki. Sio mai pea ke sio mai, sio mai pea ke sio mai, e feia tona gaoi. Sio mai pea ke sio mai, e feia tona gaoi. Au logo i te lau matagi, e lau katoa te veliveli. Sio aga ki ai e paki. Sio mai pea ke sio mai, sio mai pea ke sio mai, e feia tona gaoi. Sio mai pea ke sio mai, e feia tona gaoi. Ko Talanoa e ina fakaafiʻi mai leva i te afiafi ʻaeni ia Filifaiva. Filifaiva, mole ke pulipuli kia koutou ia te temi felavei ʻaeni e fai atu tuʻa tahi i te māhina fakatahi pea mo Ipolito Kaikilekofe. Ipolito Kaikilekofe, mālō pe siʻau kātaki pea mo te lava mai. Io foki, mālō Kasoa siʻi kātaki pe pea mo te tuʻulaki o te gāue. E mahino Ipolito, ko Filifaiva kātoa atu leva ki Niu Kaletonia i te vāhaʻa ka hoko mai, kua feafeaʻi ia te nofo teuteu a koe moʻou taʻokete gāue? Io, mālō Kasoa, ʻuluaki pe fakamālō atu kia koutou kāiga e haga mai i te afiafi, te ʻaluʻaga o te kātaki. Kae Kasoa, i te fakalavelave kua ke tuku mai, ei, e moʻoni, i te vāhaʻa ni ka tuʻu mai e tuku atu ai muʻa Filifaiva ki Niu Kaletonia. Ko tou faʻahiga teuteu kua matou nofo ai, ʻuluaki pe ia i te toku potu, e fai he ʻu felogoi ki Niu Kaletonia, ke maʻu foki he ʻu kiʻi faimaholo, ke matou olo atu foki ʻo maʻu he ʻu kiʻi faimaholo i Niu Kaletonia. Pea e te faigataʻa foki ko te nofo a tatou mole hage ko ʻUvea nei, e vāhaʻa tai foki ia ʻae, e felogoi pe telefoni po te neti. Mo te teuteu pe ia te ʻu tama, te ʻu tehina ʻoʻoku e kaugā olo fakatahi mo matou, faigaʻi pe te meʻa gāue a matou, ke tō lelei foki, ke matou ʻau atu ki hē, ʻo fakatahi pea mo te meʻa gāue kua tau ki ai. ʻAnāfi Ipolito neʻe takataka pe foki Filifaiva i ʻUvea nei pea mo Futuna. Ko ʻeni kua maʻu ia te faigamālie ke tōtō mamaʻo atu leva siʻi Filifaiva ki Niu Kaletonia. Koteā e ke logoʻi i te ʻuhiga ʻae ko koe foki ʻae pailate i te vaka ʻo Filifaiva? Kasoa, ko te fiafia pe ia. Kua feala te, hage pe ko tau tuku mai, kua feala te Filifaiva ke aʻu ki Niu Kaletonia. ʻUluaki pe i Niu Kaletonia kua tou mahino ki ai, e kaugamālie te hahaʻi ʻo ʻUvea mo Futuna e maʻuli ai. Pea e kaugamālie age pe mo te kau maholo leva ia e maʻuli ai. He ko te temi foki ʻaeni, ko te kau maholo pe mai Niu Kaletonia, ʻaumai te ʻu pā ʻo fakatau heni. Ko tona ʻuhiga ko nātou pe kei maholo. Pea ko ia e matou fiafia, ke kau mo Niu Kaletonia te ʻu hahaʻi ʻo tatou, i te fakafiafia i te Filifaiva. Io, pea ko te koga meʻa fea ʻo Kaletonia Ipolito ka kotou olo ʻo nonofo ai? Ko te fakatuʻutuʻu a matou ke matou nofo pe ki loto Numea. Ko te ʻuhi ʻae ke matou nofo fakatahi, ko te fakafaigafua ki te fai ʻo te gāue, pea mo tamatou feʻoloʻaki, he kua tatou fuli kua fakalaka i Niu Kaletonia ko te fenua e lahi. Pea faigataʻa te feʻoloʻaki tāfito i te uhu, pea mo te afiafi. Ko ia e faigaʻi ke matou nofo fakatahi i loto Numea, ke uhu pe, ka kua ʻosi pe he kiʻi moʻi suka ki loto ʻo te fatu, pea mavae fakatahi ki te gāue. Pea ʻe kotou olo anai ʻo ʻaho fia i Kaletonia, Ipolito? E lau pe Kasoa ki vāhaʻa e lua, he ko tona tupuʻaga ʻae, e faigaʻi he ʻu kiʻi emisio Filifaiva e lua, ke puke mai Niu Kaletonia. Pea e faigaʻi vāhaʻa e lua, he e faigataʻa te feʻoloʻaki, he mamaʻo fau te ʻu nofoʻaga ʻo te kau tama foki ʻae maholo mole hage pe ko tatou. Io, kae au tuku atu pe muʻa Ipolito ke ke fakahāhā mai ʻou taʻokete e folau gāue anai pe mo koe ki Niu Kaletonia. Ko ia Kasoa mo te kāiga haga mai, kua mahino pe kia koutou ko te tehina ʻaeni e takitaki i te emisio Filifaiva, ia Petelo Kanimoa, ko ia foki ʻae e pule ki te fakahoko ʻo te kiʻi foʻi ata. Fakatahi pea mo te tehina e tokoni ki ai ko Alexio Liufau i te ʻu kamera, pea mo te kiʻi tehina veliveli leva ʻo matou ia Viane Siuli, ko ia ʻae ka nofo i te son. Io, e fakamālō atu Ipolito ki te ʻaluʻaga ʻo tau lava mai i te afiafi, pea ʻofa pe foki ke manuʻia siʻakotou folau gāue ke kotou haohaoa. Mālō Kasoa. E tou manatuʻi leva i te moʻi temi ʻaeni kāiga he kumi logo a te pilo talalogo ʻo ʻuhiga pea mo faʻahiga manu kehekehe e maʻu i te vai o Futuna, neʻe ko te taʻu 2005 aia. Koi mālie ʻoki le taupau o Futuna nei ki ona koloa, tatau mei le agaʻifenua ʻo ano ai ki le ulufenua ti mo ona liʻua, e leʻeki se fakalaluvale ʻi lona fakaʻaogaʻi e tagata. Ko lona fakasā ia e le kau tagata feafi fakapoto na ʻau mei Palesi, Perpignan, Bordeaux mo Kaletonia, na ʻau ʻo sivi mo fakatuʻu pepa a faʻasiga manu fuli e maʻuli ʻi ʻotatou liʻua. Ko le vāsaʻa kua sili na latou fakasāsāpā ki ai a latou gaʻoi fuli ki le kau taki ʻo Futuna nei, leia na ofo lele ai foki ʻi le tio ki koloa ʻo tatou e maʻuli ʻi le liʻua. Pe lona fakasā ʻi lenā ko le lasi ʻo faʻasiga ika mo ʻulaʻula ʻo tatou e lau ko le kau tolu faʻasiga manu, kau 15 ʻulaʻula, kau 15 ika, ʻo toe maʻua e latou foki ai mo gā ika e tolu e maʻuli faʻi ʻi Futuna nei e leʻese se maʻua ʻi le mālama nei katoa. Pe lona toe fakaʻilo e latou ko motu fuli ʻo le Pasifika e ʻi ai faʻi ona gā manu e kese ʻi ai, kae fakapano maʻuli kia latou e tolu ai ʻi Futuna nei kae ko le gā motu e ikiiki fua. Toe faiga mālie le gaʻoi lenei talie ko fetuʻu ka ʻau e fakatuʻu tosi ai a koga fuli anei ʻo tufa ʻi atu fale ako takitaha tokitasi, ke ʻiloa ai e fānau le lasi mo mālilie mo fulumalie ʻo koloa ʻo le vai mami. ʻO aga pe le gā ika tagata lenā e fakalanulanu fuli lona kuaga ke fakalalata mai ai a gā ika fafine. Kae e se gato fua ʻi neʻa mālie nei na totokagaʻi e le kau tagata feafi fakapoto le lasi ʻo palase mo limu sesega fiti liliki e teʻi maʻua ʻi liʻua fuli faʻi, leia e toe fakatupu tuʻutāmaki faʻi foki mo veli ki le maʻuli ʻo manu. Toe fakatuʻania tafito a muliʻi liʻua ala kua tanu kilikili, talie e faigataʻa ai le feanoʻaki a ika ki tuʻa ʻakau, talie pe lona toe fakasā e latou ko manu fuli ʻo le vai mami e ifo fuli ki tuʻa ʻakau tio pale mei ai ki uta. ʻI le temi nei e leʻeki se fakatuʻania loa ai ke fefeʻaki, kae kapau e se fai puleʻaki tautonu nei ki ai, ti mafai ko fetuʻu ka ʻau ke puli ʻoki a gā faʻasiga ika nei e tolu e maʻua faʻi ʻi Futuna nei. Pea kua tou kakusia mai leva kāiga ki te temi vaevae loga talanoa ʻo ʻuhiga pea mo fakatuʻutuʻu ʻo totatou fakaʻosi vāhaʻa, fakatahi pea mo Soana Tufele. Soana, mālō pe sau kātaki. Ka Soa gali sau ia kātaki mo te tuʻulaki pe ʻo te gāue. Agaʻofa la Soana Tufele ʻo ke vaevae mai ia te ʻu logo neʻe ke toʻitoʻi mai ki te afiafi. Kia koutou kāiga e haga mai te afiafi, mālō takotou kātaki. Ki he ʻu logo ia ki te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī, e kole atu e Pātele Suni Halapio ki te kāiga lotu kātoa ʻo te palokia ʻaenī ʻo Hihifo. Ko te misa ʻo te ʻaho tapu mole kei fai te hola 6, e kua tuku atu ki te hola 7 totonu, he ko te misa ʻaia ka tuku fakahagatonu anai ʻi te leʻo ʻo te latio. Kia koutou e kau te kautahi ʻo te vai maʻuli ʻo ʻUvea nei kātoa, e kole atu ke koutou kātaki ake ki takotou akonaki fakatahi e fai anai ʻi te ʻaho tapu ʻi Finetomai ʻi te temi ʻo te hola 9 totonu. Ki Futuna e fakamanatu atu kia koutou ala e ulu foʻou ki le kautasi ʻo le Lautosi. Lakou tosi kolā e toe soko atu ʻi le Astronaki ʻapogipogi ʻi le temi ʻi le hola 9 ʻi le usu ʻi lona faiʻaga masani. Ti ko le misa ʻi le ekelesia ʻo Sagati Sosefo ʻi Sausau ʻi le ʻAso Tapu e fai ʻi le temi ʻo le hola 7 ʻi le usu. Ko le fanoga Malia Fineʻaliki ʻi le palokia ʻo Sigave ʻi Futuna e nofo nei ʻi le ekelesia Sagati Sosefo ʻi Fiua ʻo kaku ki le feliafā ʻo le vāsaʻa ka ʻau. Kia koutou kau takitaki ʻo te kautahi ʻaenī ʻo te Tiasolo Malia ʻo te palokia ʻaenī ʻo Muʻa, e fakamanatuʻi atu ia takotou fono e fai anai ʻi te feliafā te vāhaʻa ka haʻu ʻi te temi ʻo te hola 3 vaelua hili hoʻatā ki te fale fono ʻaenī ʻo te ʻu kautahi fakalotu ʻaenī ʻi Malaʻefoʻou. Pea ko te hoko atu ʻo te fakatuʻutuʻu ʻo te fagona ʻo te Fineʻaliki ʻi te palokia ʻaenī ʻo Muʻa, e nofo ʻi te afiafi ʻaenī ʻi te kolo Tui ʻUvea ʻi Teʻesi, pea hoki mavae leva ki Kolopopo ʻi te Mōnite afiafi. Ko te kātoa atu la ʻaenā kāiga mamata mai, fekitoputu ka Soa gali ia he ʻu logo ia ki te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī. E fakamālō atu Soana Tufele ki te ʻaluʻaga ʻo tau kātaki ʻo faigaʻi tuʻumaʻu mai ia pe ia te ʻu logo ke maʻu mālie ki te mamata mai ia te kāiga. Pea e fakaʻosiʻosi atu leva he kāiga ia te fakatahi ʻaki ia te hiva ʻaenī a te ʻu fānau tupulaga ʻo Muʻa neʻe natou teuteuʻi moʻo fakakoloaʻaki ʻo te ono faiʻaga mai ʻo te fakahāhā ʻata ʻo te Oseania ʻi ʻotatou motu ʻi te vāhaʻa kātoa ʻaenī silou, mamata mai. for your love. I thank the Lord for Calvary, that rugged cross sets me free. Lord, I surrender my life, surrender my life, Lord Jesus, use me today. Lord, I surrender my life, surrender my life, Lord Jesus, use me today. Aliki Sesu, lenei au, lenei au lau fakasausau, ke ke tuku mai le makeke, ko lou Laumalie. Ke kau fakasoko au gaʻoi, ke kau fai ʻaki lou alofa, lou alofa ai ki le tagata, na ke mate tupu ko ana sala. Aliki Sesu, lenei au, e Sesu ko Atua, kau liliu i le aso nei, ko lau fakasausau. Aliki Sesu, lenei au, loku maʻuli au tuku atu, kau soli atu Sesu ki ou takafalu. Oh Jésus, prends ma vie. Oh Jésus, prends ma vie. Fais de moi ta réussite avec ta force et ton esprit. Seigneur, merci pour ton amour. Oh Jésus, ton amour, ton sacrifice sur cette croix pour nos péchés et leur poids. Oh Seigneur, me voici, devant toi je t'offre ma vie. Fais de moi ton serviteur aujourd'hui. Oh Seigneur, me voici, devant toi je t'offre ma vie. Fais de moi le témoin vivant de ta parole. Ko au nei Sesu, ko au tau faifekau, tuku mai tou malohi mo tou Laumalie. Kau fakahoko au gaue, kau fai ʻaki tou ʻofa, tou ʻofa ʻaia ki te tagata, neʻe ke puluhia ui ko ia. Aliki Sesu, ko eni au, e Sesu to Atua, kau liliu i te ʻaho nei ko tau faifekau. Aliki Sesu, ko eni au, toku maʻuli au tuku Pea kua ʻosi atu leva kāiga ia te faiʻaga ʻaia o Talanoa ki te vāhaʻa kātoa ʻaenī, fakamālō atu ai pē ki te ʻaluʻaga o tatou fia mamata mai, toe fakamālō ai pē foki kia nātou kātoa pē neʻe tokoni mai ki te fakahoko o te gāue. Ko te vāhaʻa ka hoko mai ʻe kotou fakatahi leva pea mo kiʻi ʻaliki Lagikula. Ke manūʻia ia te afiafi pea mo te fakaʻosi vāhaʻa kia koutou tatau, ʻe mo tou tau ʻi nei pea mo ʻofa atu.